Zia Vaiphei Thuanthu Huang channel hi la subscribe nailo hi chun, lungsiat ah ei la subscribe piak dingin ka hung don hi. Thingtâng nungâk in tangval hausa a la musit khâk dan ti tuanthu ngaithai tiu. Pathian jal in piang vangpha in ka la piang a, gen mai leng, nasêm lo in, hawl lo in um leng le, ka têkkuan tiang in ka pa go hi ne seng pua'ng ka tin, sil le sil seng khel ta pua'ng ka. Jeep leh car in ka kivât pua'n, doi be leng le, nei be theina lai hial in ka. In mun lo mun la ka hau un, in bhara um ah mi ka luasak uh haw chu sen leng le, ka dam sung in ne khop mai ta'ng ka. Lampi jat chuam chuam ah ka hau dan haw chu vak sut zaw ziang ding gual ahi pua'n, ka hau dan uh chu a khup a thal ah chên thei chu ka hi pen hi. Maleh ka sep gimna lo ah a umsa nêk chu ka nuam pua'n, dik tak ah sum lawdaw ah nêk chu ka nop ahi. Ka nu ka pa sum law dan a dik puai ka tina lam vang ahi puai. Khut nasep ah thanuam mawng mawng ka hi ziakin ka sêm mai sek hi. Thiamna lam in vang BA chan ka la zo dok hi. Ka pa jal in na sâng tak tak tu thei ding dinmun in a la um sek leng le, khut nasep ah khawsa ul pawtna lo chu ka la châng tel puai. Mi ngai inle ngolhuai inle kilang in ka tin, ahinla, zia chu ken le ka kihet tho bawk hi. Ka nei leh go en la ah ei chei hoi, nungâk hoi tak tak leh class sâng tak tak le a dim in a la um sek nai. Tisa nopna ziak ah ngolhuai tak ah chawnthanghuai theina ding lampi le a la tam sek khop mai hi. Khawtui khawchang he phalo ah khamthei ah ka nop chên theina ding le a bailam sek khop mai a. Ahinla, zia zosia chu ka nei leh go in a ti ziak bep ahi chu ka kihetchian ma ma in. Ahinla, Pathian in ei mapuina jal in ka chân ngam in ka kiheisan zo sek hi. Khawvel pâkzu ka chên theina ding chu a bailam ta ngei hi. Ka nei inla a tit bawk a. Ahinla, Pathian ka la nei masak ziakin ka la nung ngat thei mai hi. Ka gen gual ah khan khut nasep ah thanuam mi ka hi ziakin, ka lunglut pen leh ka thanopna pen chu gari siam hi ahi. Ka pa hin munpi khat siam ah zia chun kei â ding bik in workshop khat chu hong ei la tuppi a. Ahinla kei ka nuam diak pua'n, workshop pangai ve tak khat in mi nuai in ka va sêm a. Kei sâng a upa deute leh mi lian tak tak, ka dinmun hechian ma mate haw chun ei za bawl un, ei koi sâng ma ma sek ui. Ahinla zia chu kei ut lam ahi pua'n, ka nei leh go chu thu chuam ahi, ei za bawl chuam diak kiu in, ka lawite haw tawh dinmun kibang vek ka hiu ti in ka la gen sek hi. Hiti chu ka dinmun ahi ziakin kithawlmawna ka nei pua'n, lawi lak inle ka kikoi sâng sek him him pua'n, ka na ma chu ka lunglut in, ka dinmun tawh kilawmlo khop in ka la khawsa sek hi. Ti gual ah chun ka khawsak to zel lai ah chun nungâk khat hi a hung kilang a. Ka sep ka bawlna zosia'n ei del zui zo in, hiti hin a hung gen sek a, Bang gual ah duat la poimaw em? La hinkhua la doi dan dan ah la koppi hi thei dingin ka kisa zo tai. La khawsak dan hi hung taisan inla, nuam in chawldam inlang, lengkhawm hiti, ti in ei zawl zawl sek hi. Ahi nai, zia gual numei chu ka poimaw tho nai. Ahinla, tu dinmun ah hin vang, bangma dang ka ngaicha thei pua'n, ka khawsak dan dan ah hin ka la hun tawk set hi. Ei hei danglam but lo ziakin a tawp a tawp in ei kiheisan khawlaw sek hi. Ken le thasia in ka koi diak pua'n, ka kiphatkhen thei sek ui. Ka nasepna chu hiti chu ahi ziakin, mun chuam chuam ah gari siam ah ka pawt châng le um sek in, ei ko pawl le um sek a, kiletsak lo hial in a neu pen tiang in le ka va del sek hi. Ni khat hi ka lawite hi thingtâng lam ah mopui in a chiau a, a hung kile kit lam un khaw khat ah hin a gari uh chu a hung se thut a, taichawn thei talo in hitichun a koi un, bawl thei a nei tâk lo ziak un kei ko tau. Amau chu gari dang ah chuang in gari se pen chu a hung taisan un, gari chu keima'n ka va chia ah ka va siam ding a hung ngai tai. Ziaphat chun van pawimaw ding haw zosia ka la khawm in, gari chu siam dingin ka va zuan tai. Ka nasepna van le kisâng sese lo in ka del a. Ka van chu thau gim a nam in, thau nen ka tâk khâkna haw le a vum in, a kei taksa ngei le thau ah dim in hiti pum ah chun ka va zot mai ahi. Gari siatna mun chu ka va tung in, ka van puakte chu mang in ka va siam pan tai. Ka ginchâk sâng in hun a lût khop mai hi. A ni ma ma ah chun ka siam zo thei ta pua'n, zan ka giak khawlaw tai. Chanau laina ka neilo ziakin gari sung ah chun ka giak thaw mai sek hi. A zing zingkâl ma tak in ka kipan kit in, kei chu â dingin vang a haksa deu hi. Hitichun gari ka siam zing lai chun nungâk pathum hi tuikhai dingin a hung kizawt phei un. Ei mu phat phat un bang bang hem a gen in, a kiho gu sul sul un, ka mu dan ah chun ei nuisan hi pen in ka mui. Ka van ka thuam uh pat chun nuisan kham chu ka thing tho na ma hi. Ti gual ah chun a hung kile tua zo zai un, a ngai gual in a um ngen ui. A lak ua nungâk khat chu a hoi deu pen in a kilang a, amanu chu a lawite chun koisâng tak in a cheibawl un, a kilat dan ah chun lawi pha tak hileu a kilawm ui. Sûn lai ah chun ka gil a hung kial in, gâl lam deu ah dawr ah chun ka va chia a, nêk thei ding ka kivak va theina ding ka va chaw. Dawr ah chun zia numei lawi cheng kha a la um un, a umdan uh chu dawr ngâk sek hi di dan ahiu. Chawk ziang ding le ka vak he ziang pua'n, ka et tawl tawl lai ah chun a lawi upa deu nu khan ti hin a hung gen a, Gen vat vat inlang, la chawk zaw ziang ding le um puai. Biscuit haw po hi la'n la, ne ziang ah. Tui thiang haw tawh me lechin la kivak va theina di kham chu ting na ven ti, ti in, en le en mang lo in a gen in, a lawite chu tawh a eng thei pen in a nui un. Ken le ka van chawkte chu ka la khawm in ka chia ngal tai. Sûn lai ah gari ka siam zing lai ah chun zia lawi cheng kha a hung vâk to vel sek un, a lawi upa deu nu chun ti hin a gen sek a, Tulai phaitual lam ah chêngte le bangma hi diak puai lam e. Thingtâng lam ah chêngte sâng sâng ah le a la khangto masa leu kilawm tak. Ahi ti po hi nalai ahileh vang, va zin di le thanop a um puai, ti in keima het phâk liu liu dingin a gen un, lamdung ah chun a nui sul sul ziang ui. Ken vang kinuaisiana'n le ka gel pua'n, a hetlo ziak uh ahi zawi ti in ka ngailiam mai mai sek hi. Ka gari siam chu la ka vak zo ziang thei pua'n, ni khat ka châm be nalai hi. A zing ah chun an nêk zaw hun tuam vel in ka na chu ka zo fel thei ham ham tai. Ahinla, gari chu a thau a la tawm ziakin neukhat ka thun be a hung ngai tai. Khatvei cha le kisâng kha lo ka hi ziak ah chun ka van chu a nin in a etlawm lo khop mai hi. Tichun thautui hawl in ka va chia vel a, lampi ah ka kituakpite'n mun khat ei kawkmu nau khat chu ka zuan ngal a. Zia thau zuakte chun a in mun ua pat a zuak sek uh chu a la hi. Ken le ka zuan ngal a, a neite kiang ah chun dawp dingin a kotbul u chun ka va dâk leh, zia numei cheng lak ah a lawi upa nu in chu a la hi. Ken le ka dawp ngal a, thau litre 10 vel ka doi hi ti hin ka vak gen leh, zia nu chu kin tak in a pa kiang lam in a va chia a. A pa kiang ah a gen ka het phâk thei dan ah chun, tu hung lût pa khu ka muang puai. A gari siam kha a thau zosia zuak daw hi'n a, thau hi chawksak leng le a sum a dingin hung pe khel dingin ka gingcha puai. Dan khat to leh thau haw hi a hung en tha ah, a gûk ding dan lampi ngaitua le hi kha'n a, ti in a pa kiang ah chun a va gen a. A pa chun bang a gen piak a hem vang ka he pha ta puai. Zia nu chu kin tak in a hung kit in hiti hin a hung gen a, Va chia inla, lampi siamte kiang in va kidot mai in, ka thau nei un a dai ta puai, ti in a hung gen a. Ken le don tun tun ut diak lo in ka chia mang mai tai. Ka pawna pua'n nopmawsakna di le ka he puai. Bangma a hetthiam nailo ziak uh ahi, ti in ka ngailiam mai mai hi. Khawmong lam pek ah thau zuakte kiang khat in ka va chaw thei ham ham ta'n ka kipâk khop mai hi. A kin thei pen in ka thun vat vat in, in lam zuan in ka tai veng veng tai. Ka tai zing lai ah chun zia numeinu kha ka lung in a hung kilang a, a musit lam hilo in ka mawk nuizat in, ei mawk koi niam dan haw chu ka gel in, keima'n zillai ka kisiamdaw khawlaw hi. Tichun hun hung chia to zel in Pathian jal in ka dam in, ka hisel hoi in, ka nasep lam in le ka thanuam khop mai hi. Ka pa hi a na ziakin gari mangcha ah khualzin ahi sek a. Ni khat hi a hung kile lam in a gari a hung se thut in, in chan ah hung tawltung thei ham ham hi. Ka gen hetmil khat chu ka in uh hi sawng thum ah kisa ahi. Compound ka nei ting bawk un, Bolero leh car pani tawh gari neu pani lam ka kep uh ahi. Ka unu hi thiamzilna ziakin gam paw lam in a um a, ka nu leh pa tawh kei bep khawsa ka hiu. Ka nu hi a hat bêk sek lo ziakin a châng leh a lel sek khop mai hi. Workshop lam le zuan se se lo in in mun ah ka pa gari tawl chu ka siam in, ni thum lam set ka sulut kit hi. In mun ah gari ka siam lai ah chun ka nu hi ka kiang in a hung a, umpi lâk mai ding a nop thu leh ka pa tawh kithugual ah umpi la ding ah a la kiho fel dan uh chu a hung gen a. Ka nu'n zia thu chu a hung gendaw phat ah chun kei le ka kihedok thut a, a lemguat uh chu hoi ka sakpi'n, ken le pha ka sakpi tai. Nitâk an nêk zaw ah sitting room ah ka kiholim zaw ua chun a zing a thai ma ma leh umpi fel deu khat la pai dingin ka kiho fel tau. Ka in uh hi colour chi chuam chuam ah kichei ahi'n, hoi le hoi bawk hi. Ahinla kei ka hileh vang, bangtik lai le nasepna van tawh kithuam chu ka nop ka sa'n, fresh tak leh smart tak ah kichei zing chu ka ut lam ahi puai. Ka nu chun a doi gual tak leh fel a sak pen pen a kihawl dingin ka pa tawh ken a khut in ka koi mai ui. Ka nu'n a lâk lâk chu pha ka sakpiu ahi mai hi. Ka gari neiteu hi a ban ban cha check ngai hi ziakin, kâl khat lam workshop in ka kuan thei ta puai. Zingkâl khat hi ken ka la tawl zing sek ka car chu ka check vel a, a van poimaw maw sâng tha ka um zing lai ah chun, ka nu hin nungâk khat hi a hung puilût a. Kua ahile ka vak en chian pua'n, ka na ma chu sêm in ka buai khop set hi. Ka ngaituana ah chun ka nu'n a hung puilûtnu chu umpi ding ah a gen gen kha hi ta'n a ti in ka na chu ka sunzawm a. An nêk hun tiang ah le ka zaw lo ziakin an chu ka va ne buai ut puai. Ei ko leu le ka nêk ut ziang lo ding chu ka nu'n a het ziakin ko le ka ut puai. Insung lam ah chun ka nu chun nungâk umpi ding ah a hung lâknu chu tawh a kiholim un, bang bang a hem a kihil vel un, ka nu le a kipâk khop mai hi. Chawmkhat zaw in leitual ah ka kibial a, gari ka siam siam lai tak ah chun ka nu'n umpi ding ah a lâknu chu bucket khat ah puan kisawpsa pho gua in a hung khaidok in ka kiang nai lam ah chun a hung phei a. Ei mu phat phat ah chun maksa tak in ei en a, zia chun, "E, nangma ma maw? Tak vel hi na siam ding ah kua'n a hung ko a ta le? Mun kilawmlona pipi a le la la um ziang a," ti in en le en talo in a puan pho kawm ah chun bang bang hem a gen a. A chia lut ding kawn ah chun ti hin a gen malam nalai a, "Siam vat vat inla, la chia pailo leh ka umnate hin nang â ding ah thingpi haw hung awmsak khan tin uh, bang bang hem hung bawlsak khan lau. Zia gual ding mai mai chun ka hun ka subei ut puai," ti in a lut kit ngal tai. A chia nung ah chun ka mawk nui in, gen di le ka he pua'n, zia nu khawvel let lo zia chu ka vak mu chian in, keima hin ka hethiam ma ma hi. Musitna lam hilo in, ka nu hin thingtâng gam ah chêng mi fel leh taima ma ma a doi ziak ah zia nu ma ma kha mite'n a la kawkmunau ah a la ko hi ding dan ahi. Ka car chule ka siam zo thei khong khong ta'n, ka van matchâk haw chu fel tak in ka koikhawm in, ka koina ngai in ka koi fel nung in, gari haw chule ka tawl vel in ka sizing fel a. Bangma dang buaipi talo in insung lam zuan in ka chia a. Kotbul ka tun tun ah chun ka umpinu chu tawh ka kituak un, ama chun ei en a, "La hung lut guat maw? La kengto bêk sut teh. Insung ahi bang la hung bawl guat nâk lai maw?" ti in, midang inle a het theilo ding pen in a gen in, ken le thip bek in ka kengto ka sut mai in, kin tak in insung lam zuan in step ah chun ka kal to a. Ka lawipha pen pen khat in a kichenna program ah pang ding ah ei chial ahi ziakin ka kikin naw thim tai. Ka nu'n umpi ding ah a lâknu kiang ah chun va kigen chian ah, ka in leh lo ahi zia va gen chule poimaw ka sa puai. Ka nop leh ka nawdaw thei ziang le ahi, ahinla ka hethiam in ka le lungsiat zawi. Hoi tak ah ka kisil zaw ah chun ka coat suit chu ka la dok in, kilawm tak in ka kivan a. Ti gual ah ka kivan lona chu a sawt thim tâk ziak ah chun kei leh kei chu kilawm ka kisa khel mai hi. Ka kisak fel zaw ah chun an va nêk ah pawt ngal chu ka guat ahi. Ka umpinu tawh ka nu chu sitting room ah a la kichut lai tak ua chun ka va kum a. Ka husak git ah pat chun ka umpinu chu kin tak in a hung da to a. Ei mu phat phat ah chun a mihing taksa chu a buai zo kei chu ahi mai hi. A maisua chu a kisâng danglam in, a mêl chu maksakna'n a dim a, a le lam tak in a khuatua um zaw hial hi. Ka nu chun, "Bawi, la upa an di va bawl piak inla, thil a poimaw a hung gen gen kha sukfel piak in aw," ti in a sawl a. Ama le a hung kipan a, ka an nêk di haw chu a hung lui thâk piak in, a toidan chu ka et leh a gûk in a kithing hial in, toidan ding le thiam zo talo chu ahi mai hi. En le en ngam ta pua'n, tha nei in leng thei hileh leng mang ut hial dingin ka gingchai. A ziak chu a kisuangla dan leh bangma hechian masa lo ah ei la musit ziang dan kha ama leh ma a kimandok in thiamlo a kichan tak zet hi, ti chu mu khial thei ahi puai. A na thuk zaw chun ken le ka ne mai a. Ama nu chu bawl ding he ziang lo in, ning khat ning khat ah chun a kichawn vel vel in, a dodok ngam talo chu ahi pen hi. Ka nu chun, "Bawi, la nau hi a min hoipi ahi. Chun bawi, la upa hi U Lun in ko mai a aw," ti in ei kihettuasak hi. Hoipi um chan chu ka hetthiam ma ma ziakin, neukhat a ngam deuna ding ti in, ka room lam ah ka nasepna van va la ding leh ka purse ka lâk hetmil chu va la dingin ka sawl a. Ama le kin tak in a kal to in a va la tha pai hi. An ka nêk zaw chun Hoipi chu ka ko in, ama'n le a sep ding chu a kihet khop mai hi. Ka kiman man ah chun ka car chu ka tawldok in ka chia ngal tai. Jan sawt nung lam in ka kilawi thei bep a, ka compound sung ka lut lut ah chun Hoipi chu in veranda in a la kichu. Ama'n le ei mu mu ah chun kin tak in a hung dingdok a. Ken le, "Hoipi, bang dan ah tu chan chan a la imu lo maw?" ka ti leh, dat le a hung datdok ngam lo in, "U Lun, ei ngaidam aw," ti in a thiamlo thu gen gua in a kam a hung kat vel guat lai tak ah chun, "Hoipi, a hun nai puai, zing leh bazar va kai ngai ding ahi ziakin la imut vak a ngai ahi. Lut a le," ti in a khut ah chun ka kai lût in a room tiang ah chun ka va thak lût a. Zia zing lai ah chun ka mit sik in ka va et leh, a gûk in a mitthi chu a thiak in, a kisik tak zet chu hi ding ahi. Tichun a zing zingkâl ah an nêk zaw ah chun in mai ah pat in Hoipi chu ka ko a. A hung pawt phat ah chun, "Hoipi, en veng veng inla, la chut nopna pen pen la têl thei hi," ti in gari haw chu ka kawkmu a. Ahinla a têl ngam pua'n, "U Lun, la thu thu ahi tai, la nop dan dan chu a zui mai ding ah mansa chu ka hi tai," ti in zakcha kisa tak in insung lam in ei tai lutsan tai. Bazar mun ka tung in Hoipi chun ngaidam ei don in, bangma he masa lo ah ei la bawl dan leh paukam kilawmlo tak tak ah ei la genkhum haw kha kisik in ngaidam ei don ngen a. A kisik tak zet chu hi ding ahi. A mitthi le a biang in a hung luang ta thei hial hi. Hoipi, ka hethiam khop mai hi. Mihing kua hem thilbawl khial lo ding, ka hung ngaidam hi. Ahinla, kei kiang bep hilo in, ei siamtu leh ei ching zing ka Pathian kiang in le ngaidam don in, chutileh ngaidamna bukim chu um ta'n a, ti in ama le a kipâk khop mai hi. U Lun, tu ban in vang ka chotna ding en masa ta'ng ka tin, mumal nei tak in khankhua mang ta'ng ka. La nop leh lei naw mang thei ka la hi lai zang hi. La ma ah ding dingin titna bangma ka neilo lai in, le hethiam ah, ka chung ah bangma siatsua lo ah lei ngaidam ziakin ka kipâk tak zet hi aw, ti in a gen a. Zia ban hi vang Hoipi le chawnkhial ta khel dingin ka gingcha ta puai. Hoipi chu lo maleh a van ding chu a khai seng lo di khop in ka chawkpiak in, a makeup ding le a mat seng lo ding ka chawkpiak ngal a. A kipâk a mitthi gâl pan hial khop in a lim in a kipâk tak zet hi. Phaidung simple kichei in a hung kichei a, nu thei thei a hung kinu phat ah chun, a mêlhoi zia leh a taksa a duang ting zia chu a hung kilangdok in, kei ngei in le kilawm ka sa khop mai hi. Thiamna leh theina ziang in vang dawtheina leh ngilneina a chun khawm zo ziang puai. Hauna leh thilhitheina suang masa zaw ah chawn ziang chun vang kipalpaina a nei kha sek hi. Thiam in ching in hau in nei leng le, a ban tiam cha ah koi masak koi nunung ding dan thiam ah i chawn ahi chun, thil bang hem cha khat hi a hung siam lamzang malam sek ngei hi. A tawp tai.